Ndi bwino kuti anthu onse 8 billion aphunzire za project ya Creative Society ndi kutengapo mbali. Kodi tingazikwanitse bwanji? Tingayambire pati? Tiyeni tiuze banja lathu, anzathu ogwira nawo ntchito komanso aliyense amene timamudziwa timuuze za Creative Society. Gawani uthenga wa Creative Society ma social media. Mutha kuperekapo ndemanga pa makanema ake, kupeka kanema ndi kutumiza pa magulu a social media, kuponya zikalata pa masamba a mchezo anu. Ponyani uthenga pa masamba anu a mchezo adzadze ndi uthenga wa Creative Society, ndipo aliyense ogwiritsa ntchito internet afalitsa uthengawo ku dziko lonse. Ndimagwira ntchito ndi odzipereka ambiri ndipo tili ndi account ya Creative Society yovomerezeka. Ndili ndi zaka zoposera 60 ndimagwira ntchito pa internet ndipo pa zomwe ndimatumiza zimakhala za Creative Society. Hello anzanga, dzina langa ndine Gabo Kokak. Ntchito yanga ndi yophika. Kudziwitsa anthu za Creative Society ndi ntchito imene ili yovuta kwambiri. Ichi ndi chifukwa chimene ndimagwiritsa ntchito mwayi uliwonse umene ndawupeza malo osiyanasiyana. Aliyense amene ndimacheza naye amafuna kukhala m'dziko la mtendere, chikondi komanso la mkaka ndi uchi. Valani zovala zokhala ndi chizindikiro cha Creative Society ngati t-shirt kapena chisoti. Timagwiritsa ntchito masiwetala, t-shirt zisoti komanso timapereka makadi okhala ndi logo komanso website ya Creative Society. Mukhala muli mu njira yabwino mukamagwiritsa ntchito logo ya Creative Society. Chomwe ife tikufuna ndi Creative Society basi. Creative Society. Ikani chizindikiro cha Creative Society malo anu komanso matani sticker yokhala ndi logo ya Creative Society. Pagongoletsani njinga zanu ndi chizindikiro cha Creative Society. Monga mmene mukuonera kuti ndavala t-shirt yomwe ili ndi chizindikiro cha Creative Society. Ndimayikaso sticker pa galimoto yanga yomwe imakamba za Creative Society ndipo imakhala ndi QR code yolondolera anthu pa tsamba lathu la internet. Ndimasapota Creative Society. Mukuonera pa galimoto yanga komanso mbale. Even on the plate. Landilani moni kuchokera kuno ku Netherlands, komwe ife timazipereka kuti tifalitse uthenga wa Creative Society. Timayika sitikayi pa njinga yathu. Ndizoona kuti kuno ku Netherlands njinga ndizochuluka kuposa anthu. Umene uli mwayi wathu kuyika uthenga okudza Creative Society pa njinga ya zathu. Ngodya 8 za Creative Society ndi uthenga wina pamodzi ndi clear order. Tiyeni tisiye uthenga wa Creative Society paliponse, monga malo omwera khofi, ma office, madokotala, magulosale, mashopu, malo ometera komanso kukonzera tsitsi, komanso mapiko okwera ndege. Pano tili ku Berlin kujambula kanema wa Creative Society mu cafe ya munthu wa ku Italy. Tinamuuza wina wake komanso ogwira ntchito za project ndipo wagwirizana nawo ndi kusangalala. Chonde sapotani ganizoli la achinyamata omwe akuthamanga ndi kulimbikitsa dziko la mkaka ndi uchi. Pano ndili pa chipatala cha ana omwe mwana wanga akulandira thandizo kopitirira masabata atatu. Ntchito yochepa yokhayo yodziwitsa anthu itha kusintha tsogolo la anthu ambiri osada nkhawa ndi za madizaini. Tangopitani pa tsamba la Creative Society ndi kusankha zomwe mukufuna.
Choncho tiyeni tipange chilichonse chomwe tingathe kuthandizana kumanga creative society. Tiyeni tilembe nthano, nyimbo, makanema, zithunzi komanso nthano. Mwachitsanzo, chiganizo chitha kulembedwa pa pepala la kuchimbudzi. Ngati susapota creative society osandikhudza. Creative society ndiye anthu onse. Falitsani uthenga ndipo falitsani, ndipo chilichonse chidzakhala bwino. Ngati ndinu a business, ikani uthenga wa creative society pa masamba anu a intaneti. Ikani chizindikiro chake pa katundu wanu ndipo onetsani kuti mumakonda anthu anu. Chifukwa choti ndili ndi shop ya zosokasoka ndimawadziwitsa anthu za creative society. Njira ina yachangu kwambiri yokhudza creative society ndi pa masamba athu a mchezo a intaneti. Odzipereka amatenga mbali pa zolankhula, kulemba nkhani ndi mapulogalamu ena a creative society ndi ubwino wake. Ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wathu, komanso chinthu chofunikira kwa anthu onse. Tinayitanidwa pa nthawi ya nkhani ya pawaides ya Italy, pomwe tidakamba za creative society. Titha kuikanso mauthenga a creative society m'masamba a nkhani, magazini komanso m'mabillboard. Tiyeni tiyike uthenga wa creative society pa makanema a dziko lonse komanso a dziko. Nkhani ndi yosangalatsa, ndiyoti Loka TV ikumaonetsa ma interview komanso makanema a creative society. Zinthu za creative society zikachuluka mwachangu ndiye kuti creative society ipangidwanso mwachangu. Chizindikiro cha creative society chikhale paliponse dziko lonse lapansi. Awa ndi malo amene aliyense atha kunena zomwe zimamuvuta ndi kuyankhula momasuka za ziko ndi anthu okhawo amene angasinthe zinthu mmene tikufunira. Ndi mgwirizano wathu okha umene ungasinthe zinthu. Inu ndi ine kubwera pamodzi, ndi chifukwa chake tikuyitanira aliyense, azathu, abale komanso alongo kuti akhale pamodzi a ife kumanga dziko labwino. Tiyeni tikhale oganiza mozama mmene tidadziwitsire anthu za creative society, koma tisayiwale kutsatira malamulo popanga izi. Ngati anthu angadziwe za creative society mwachangu, ndiye kuti tilimanganso mwachangu dziko lokomera aliyense. Ngati mukufuna moyo wabwino, uzani aliyense za creative society. Tonse ndife obwera pamodzi kudzera mu creative society, ndipo timakamba zoona kuti tiyenera kusintha dziko limene lili lokomera anthu ochepa chabe kupita ku dziko lokomera aliyense, limene chinthu chofunika kwambiri ndi moyo wa munthu. Ndili ndi mbendera yomwe ndimayika mu njinga yanga ndi zina zazing'ono. Ndikamayenda ndimapereka uthenga mopasa chidwi kwa kuthamanga motere mbera ndi kwabwino kuti anthu adziwe za creative society.